Maw mihrut pa, zeitindah tuahnak le zumhnak cu ṭhen na timh luaimai tinak caah khin mihrut pa timi biafang a hman i cangkulnak ah mihrut pa tuahnak tel lo zumhnak cu a thi ti kha na hngal lo maw? Ka van rel hmanh lai. Mihrut pa tuahnak tel lo zumhnak cu a thi ti kha hngalh na duh maw? Zumhnak ai tel lomi, zumhnak ai tuahnak ai tel lomi zumhnak cu a thi kha ta tiah Paul nih tette a vun piah i tahchunhnak pakhat a lakmi cu tahchunhnak pathum a lak i pakhatnak ah 21nak kan pa Abraham nih a fapa Isaac kha biakṭheng cungah a chuan tikah a tuahnak cungin Pathian nih Abraham cu thiam a coter a si lo maw tiah a ti. Fak deuh in vun ka ruahpi hmanh u law Jeim nih Abraham kong a vun char i Abraham kha Pathian nih thiam a coter tikah khan Isaac raithawinak biakṭheng cung i a chuan ah khan a tuahnak cungin thiam a cotermi a si lo maw tiah a ti. Vun zoh ta hmanh u law Abraham le Abraham le Pathian an i pehtlaihnak a hramthok cu Genesis dal 12 nak ah a si. A zik a phak hi dal 15 nak a phan i Pathian nih Abraham a chawnhmi cu maw Abraham na chuahkehnak na ram kha kaltak tiah a ti kan hmuhsak laimi ram ah va kal tiah a ti Kanaan ram ah va phak tikah biakamnak a tuahmi cu fapa nangmah chung bakin rocotu fapa pakhat kan pek lai tiah ti tikah cu Pathian biakam cu Abraham nih a zumh i Genesis dal 15nak caang 16 na zoh a si siah cun Abraham zumhnak kha Pathian nih Abraham dinfelnak caah a cohlan piak tiah a ti. Kha lio ah khan Abraham nih fapa zong a ngei lo. Fapa ngeih lo caah a fapa in raithawi awk tuanbia kha ai thok kho lo. Kum zeimawzat an um hnu ah nu chun he zong Ishmael an ngeih hnu ah nu tak he Isaac an vun ngei i Isaac zong hi kum 14 kum 15 a si hnu ah Moriah ram i tlang pakhat cung i raithawinak a va pek kha si. A fawinak in ka chim siah cun Pathian nih a zumhnak in thiam a coter hi le a fapa biakṭheng cung i a chuan i a zumhnak nih tuahsernak a va ngeih hi kum 20 tluk ai hla ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih a zumhnak bakbak i thiam a coter hi le cu a zumhnak thawngin a fapa ngeihchun biakṭheng cung i a chuan i raithawinak a pek hi kum 20 tluk ai hla. Sihmanhsehlaw Isaac raithawinak a pek hlanpi ah khan Pathian nih Abraham kha miding tiah a tuahsernak a langh hlan ah khan miding tiah a ti cang. Sihmanhsehlaw miding i a cotertu zumhnak cu zumhnak nung a si caah cu zumhnak nung nih cun a caan a pak fate thei a tlai peng i cu a zumhnak nung nih cun a fapa ngeihchun pek tiangin thei a va tlaitu khi a si. Pathian mithmuh ahcun a zum ah khan mithiam ah co a si cang nain minung mithmuh ahcun aw Abraham hi zumtu bak a si ti an hngalh cu a fapa biakṭheng cung i a chuan ah khan a si. Cu hna pahnih ai fonh tikah Pathian lei khel zong in a tlam a tling i minung lei khel zong in a tlam a tling. Langhter ka duhmi cu saving faith nih cun tuahsernak kha a chuahpi zungzal ti hi Jeim nih tette pia a duhmi cu a si. Cucaah Jeim nih tahchunhnak a lakmi pa pakhat kha mihrut pa tiah vun kawh i cu mihrut pa tiah kawhnak a ruang cu tuahnak tel loin ka zumhnak kan hmuhsak lai tiah a chimtermi pa kha maw mihrut pa tiah ti. Zumhnak nung nih cun tuahnak pei a ngeih peng cu tuahnak a ngei lomi zumhnak cu zumhnak thi a si hi na hngal lo maw? Tahchunhnak pakhat kan hmuhsak lai. Abraham kha zoh hmanh. Abraham cu zumhnak thawngin thiamcoter a si i cu a zumhnak cu zumhnak nung a si caah cu zumhnak nung nih cun a chuahkehnak ram khan Kanaan ram ah lam a hruai. Cu lawng cu si loin Kanaan ram i kum zeimawzat khua sak hnuah a fapa ngeihchun zong kha biakṭheng cung a chuan kha a zumhnak nih a chuahpimi tuahsernak pei a si cu tiah Jeim nih hin tahchunhnak pakhat a hun langhtermi a si. A vun peh ṭhan i cu zumhnak cu cu zumhnak cu a tuahnak he hmunkhat te ah an ṭuanṭi kha nan hmuh. Zumhnak le tuahnak hi an kalṭi zungzal. A tuahnak cungin a zumhnak cu a tlam a tlingmi a hung cang a ti. Hi a tlam a tlingmi a hung cang timi hi na rel sual a si siah cun Abraham nih Pathian a zumh ah khan Pathian nih thiamcoter nak a pekmi kha a tlam a tling lo tiah na rel sual lo ding kha thazaang pek kan duh taktak mi si. Abraham nih Pathian biakam a zumh bak ah khan Pathian lei ah cun zakhat ah zakhat bak in mitling bak a si. A zumhnak thawngin thiamcoternak a sinak le miding in Pathian a cohlannak kha zakhat ah zakhat bak miding a si. Sihmanhsehlaw minung nih cun hmuh awk a ṭhat lo caah cu minung mithmuh ah a fapa bak kha raithawinak a pek tikah minung mithmuh ah a tling bakmi zumhnak aw Abraham hi zumhnak pa bak si a zumhnak thawng bak in a fapa bak a pek ngam ko e tiah mithmuh kut tong in a tuahnak nih thei a vun tlai tikah mitling ah a zumhnak kha a tling a hung cang tiah a ti tu khi a si ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duhmi a si. Abraham nih Pathian a zumh i Pathian nih a zumhnak cu dinfelnak ah a relpiak tiah Cathiang nih a ti. Cathiang tiah chim duhmi cu Biakam Hlun a si ti kha voi tampi kan chim i cun Pathian nih Abraham cu Pathian hawi tiah a auh. Abraham kha thil Abraham nih kha thil vialte a tuah tikah Cathiang nih a chim chungmi kha a tlam a tlinter. Cucaah Pathian nih mipa cu zumhnak thawng lawnglawng si loin a tuahmi cungin thiam a coter ti kha kan hmuh tiah Jeim nih a hun langhter i a sullam cu Abraham nih zumhnak a hun ngeih tikah cu a zumhnak bak cu Pathian nih thiam a coternak ah perfect a tlam a tlingmi si. Sihmanhsehlaw cu zumhnak nung nih cun tuahsernak a ngeihnak kong kha Jeim nih a hun langhtermi a si ti hi vun fianter ka duh. Tahchunhnak pahnihnak a vun langhter ṭhan rihmi cu caang 20 le caang nganak ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in Abraham bantuk ṭhiamṭhiam in Rahab zong hi hlawhhlang nu a si ee ti. Hlawhhlang ti cu kan zatein kan theih i mi society minung khuasaknak lakah mithmai a ngei lomi dirhmun a ngei lomi an si. Hlawhhlangmi amah le mah pum i zuar in khua a sami nu ṭhalo a si. Sihmanhsehlaw Jericho Israel mi hna nih an nam lai tikah Jehovah Pathian le Israel mi hna rianṭuan ning kong kha a rak theih i hi Israel mi hna le Jehovah Pathian hi a nungmi Pathian le a fale an si. Anmah lei kai kep a si siah cun ka him lai ti kha a hngalh caah Jericho lehlai a rami vialte kha a rak thuh hna i cuticun zumhnak Jehovah Pathian ai bochannak kha thlalang awng cung i puan sen te a zarnak in a langhter i Jericho an rak nam tikah khan nu le chungkhar vialte kha him tein khamh an rak si. Cu hlawhhlang nu cu zumhnak a ngeih tikah cu a zumhnak nih khan letway practical in pei a khamh kha tiah a ti. Sinain cu khamhnak a petu a zumhnak nih cun zeidah tuah ve ti cun a thlalang awng bak ah khan puansan a thlai ve. A thlalang awng puansan a thlai tikah Israel mi vialte nih khanu ti khan hngalh i himnak a ngei. Pathian minung hna zumhnak nung cu tuahsernak a ngei peng. Nu nih hmelchunhnak nan ngeihmi cu samsau a si. Samsau a si i nu a simi paohpaoh cu kan sam a sau. Asinain nu nih an sam a sau tikah zeicen a sau lai ti tu kha cu hohmanh nih rikhiah piak khawh si lo. Kum cung zong ah ai hngatchan i ram le khuasaknak miphun zong ah ai pehtlaimi a si. Sinain a tlangpi thun ka chim siah cun nu a simi paohpaoh nih an sam kha zeimawzat cu an i zuah. An liang cen maw, an keng cen maw, an ṭawk cen maw an i zuah. I nu an sinak hmelchunhnak tampi lak i lenglang cu samsau kha si. Sinain a ṭawk tiang a si lomi a liang tiang a sam a saumi zong kha nu ṭhiamṭhiam a si. Na zumhnak nih hin tuahnak cu a chuahpi hringhran hrim a si. Amah balte zeitluk in a chuahpi lawnglawng ah khamhnak na co ti tu kha cu ahohmanh nih chim awk a ṭha lo. Sinain chim awk a ṭha hrimmi cu nizan nakin nai thlen deuh awk a si. Nizan nakin nai thlen deuh awk a si. Nikum nakin Jesuh mui na ken deuh awk a si. A hlan i Khrih dawtnak na rak theih hlannak nakin na theih hnu tal ahcun Bible tal tlawm ti tal na rel awk si. Na nun ah tlawmpal tal thlachiat na ruah deuhnak, na nun ah thlennak zeimawzat tal a um lo a si siah cun cu zumhnak cu zumhnak thi a si ko ti hi tuzan ah Jeim nih tette a piah duhmi a si. Zumhnak paohpaoh hi rian a ṭuan peng. Asinain rian a ṭuan ning power tu kha cu pakhat le pakhat kei ka zumhnak nih ka nun a ka thlen ning le zuding pa a thlen ning le annih nu a thlen ning a degree kha ai lo men lai lo nain tlawmte tel kha cu a zumhnak nih a thlen hrimhrim lo ahcun cu a zumhnak cu zumhnak thi a si hrimhrim ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Pathian minung hna zumhnak thawngin thiamcoter kan si. Cu zumhnak thawngin thiamcoter a simi hna nih an ngeihmi zumhnak cu rian a ṭuan hrimhrim, rian a ṭuan peng, nun a thleng peng, nun a thleng peng ka ti tikah amah tluk cun ka nun a ka thlen lo hmanh ah keimah le ka khap tawk tein ka nun a ka thlen hrimhrim awk a si ti tu hi cu al awk a ṭha lomi biatak a si ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Ka zumhnak nih ka mitthli vung a ka tlakter khawh i ka zumhnak nih ka mitthli vialte a hulter khawh dih. Cu tluk cun rian a ṭuanmi si. Jesuh ka ca thi, ka lu a ka kan timi thawngṭha na zumh bak a si siah cun cu tluk i thawngṭha a sunglawimi na zumhnak nih na nun an thlen lo ahcun na lih le na hrokhrol a si. Jesuh ka zum na timi na hrokhrol lawng te si. Na zu na sa na nun hlun hmanh hnu an chitter kho lo tu zumhnak nih hin van cu chim hlah, na inn cung hmanh an phakter lai lo ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Biakinn phak hi Khrih zum a si lo pei tiah nai hrawng cu zawtnak um ca hohmanh biakinn kan phan lo. Kanmah pastor, Khrihfabu cio pastor le ṭuanvo ngeimi panga ruk lawng biakinn phak khawh si. A dang vialte biakinn nan phan lo. Biakinn phak hi Khrihfa si lo, nan fiang cang ko lo mei. Biakinn i va i pum khi Khrihfa si si lo cu. Khrihfa si cu biakinn phak a si lo caah biakinn na phak paoh khan Khrihfa na si lo ti kha na fiang ko lo mei. Thawhlawm bawm chung i thawhlawm thlak kha Khrihfa si si lo cu. Nai hrawng thawhlawm bawm chungah phaisa na thla lo nain Khrihfa na si ko ṭung. Khrihfa si cu biakinn phak zong si lo, tipil in zong si lo, thawhlawm pek zong si lo, thlacam zong si lo. Khrihfa si cu sinak i thlen, ngeih bal lomi Thiang Thlarau ngei, Jesuh he a cat ti lomi pehtlaihnak nun thar ngeih khi pei a si cu. Cu Jesuh Khrih Thlarau na ngeih si ahcun na eimi, na dinmi, na saṭal, na duhmi, na watanami an thlen lo a si ahcun cu zumhnak cu lih le hrokhrol a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Nu nih nau a ngeih tikah a duhmi ai thleng. Nan hngalh ko, nupi ngeimi vialte le nau a pawi balmi vialte nih nan theih lai. Nu nih nau a vun pawi cun a cheu cu meihol hna an ṭam, lungmot hna an ṭam, a thormi hna an duh, a thakmi hna an duh. Zei nih dah an or a thlen tiah cun an ken bal lomi nau an ken caah a si. Jesuh Khrih Thlarau kha kan chung i khua a sak a si siah cun kan duh bal lomi duh hram kan i thawk, kan i nuamh bal lomi nuamh hram kan i thawk, kan i nuamh tawnmi kha hnu ah kan chit tak. Thano a theimi nih an duh tukmi zong an vun hun hna i awk tiah an ti. An awk piak dih hna. A hlan i an rak duh tukmi ti le rawl vialte kha an fih. Jesuh Khrih Thlarau kan ngeih i khamhnak kan co cang hnu ahcun vawlei i kan i nuamh tawnnak kha kan fih. Nuam kan ti hrimhrim ti lo. Voi dang i a nuam lo kan timi tu kha nuam in kan theih cang. Hallelujah! Cucu na zumhnak nih na nun ah a chuahpi awk a si. Zal nei bei lai evangelist na kal lai kan ti hrimhrim lo. Ni le na lo vialte na kal tak lai missionary ah na kal lai kan ti hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih khamhnak na co bak ah hin nangmah pumpak personal life na pumpak nun tal ah hin thlennak tlawm deuh le tam deuh tal a um hrimhrim a hau. Na duh tawnmi na duh ti duh ti lonak le duh bal lomi duhnak tal ai thok lo a si siah cun cu zumhnak cu zumhnak deu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si.